origine du trèfle épineux. Pas un oiseau chanteur ne traverse les airs. Gethsémanée, tout dort sur ta cime fleurie. Et cependant, au fond de tes jardins déserts, le Christ est seul qui prie. Le ciel est sombre, et pas une étoile ne luit. Et le vent fait gémir les buissons qui l'effleurent. Les disciples là-bas sommeillent. Il fait nuit. Le Christ est seul qui pleure. Il est là, prosterné sur les herbes en fleurs, pâle et triste et le cœur en proie à l'agonie. Une sueur de sang ruisselle, avec ses pleurs, de sa face bénie. Du calvaire en esprit, il gravit le chemin, et voit les clous de fer, la couronne d'épines, le sceptre, le manteau qui doit couvrir demain ses épaules divines. La lance dans l'acier lui percera le flanc, la croix infâme ouvrant ses deux bras dans l'espace, et dans l'ombre sinistre un calice de sang qui passe et qui repasse. Et les fouets déjà prêts pour son dos frémissant, les bâtons aux mains du peuple qui l'a eu, et toujours devant lui ce calice de sang qui passe dans la nuit. Pourtant, ce qui le trouble et l'émeut, ce n'est pas la rage des bourreaux, le marteau qui le cloue, mais c'est de te sentir, au baiser de Judas, frissonner sur sa joue. C'est toi qui mets au front du Christ cette sueur, car la nuit, par moments ouvrant ses sombres porches, te voit venir là-bas la rouge lueur des fanaux et des torches. Ah, comme si le Christ gémit, et que ses plaies et le sang de sa face en larges gouttes coulent, entendez-vous frémir les herbes et les fleurs que ses deux genoux foulent. Seigneur, disent tout bas les trèfles des gazons, jamais, pour rafraîchir nos feuilles épuisées, l'urne des nuits n'a fait couler sur nos toisons de pareilles rosées. Ce n'est donc pas assez des larmes de vos yeux, perles qui suffiraient pour ajouter le monde. Voilà que votre sang, trésor plus précieux, ô Maître, nous inonde. Du moins si nous avions des lèvres pour baiser, des mains pour recueillir, hélas, ces saintes gouttes, un cœur où nous puissions, mon Dieu, les déposer et les conserver toutes. Mais elles vont le long de nos tiges glissant, que la brise de nuit froisse l'une sur l'autre, et la terre les boit sans savoir que ce sang, ô Seigneur, est le vôtre. Alors le bon Jésus, touché de leur pitié, regarde avec amour les douces suppliantes, qui de son deuil divin demandent la moitié, triste mais souriante. En souvenir de moi, leur dit-il, désormais, du sang du Fils de l'homme, oh, conservez la trace, sur vos feuilles qu'il reste emprunt à tout jamais, et que rien ne l'efface. Que chacune de vous, fleur que bénit ma main, autour de son calice ajuste un diadème, fait d'épines et pareil à celui que demain, je porterai moi-même. Depuis, Gethsémanée te montre tout passant, trèfle étrange qu'un cercle aux dards aigus hérisse. Il en dira encore qu'une goutte de sang sur chaque feuille glisse. Par la sainte pitié tout s'élève, et toujours les humbles sont plus près de Dieu que les superbes. Il revêt de soleil les chênes des vieux jours, et de son sang les herbes.